Maestro Productions presents, in association with Namma TV, Hems Dare to Dance, powered by Nisargalaya Brahmi Oil, Gadi Detergent, Bhumi Villas, PropPipo.com, co-sponsored by Maestro Interior, Ace Promoters and Developers, Merger Soda, Aruna Masala, Mkar.com, Sun Premium Refined Sunflower Oil, Associate Sponsor, Replica Hair Replacement, Nanturu, Soumya Travels, JP Lights and Appliances, Master for Quality Baking, Event Partner RDC, Venue Partner Forum Physio Mall, Costume Partner Off Limits, Web Partner NewsKarnataka.com. Dare to dance. Oh, oh, dare to dance. Hello, ನಮಸ್ತೆ, ನಮಸ್ಕಾರ, ನಮಸ್ಕಾರ. ಎಸ್, ನಮ್ಮ ಟಿವಿ ನೋಡ್ತಾ ಇರುವಂತಹ ಸಮಸ್ತ ವೀಕ್ಷಕರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಸ್ವಾಗತ, ಸುಸ್ವಾಗತ. ಇದು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಅಚ್ಚುಮೆಚ್ಚಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ, Maestro Production in association with ನಮ್ಮ TV presents Hems Dare to Dance, the biggest group dance reality show. ಖಂಡಿತವಾಗ್ಲೂ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಮತ್ತೊಂದ್ ಸಾರಿ ಮಗದೊಂದ್ ಸಾರಿ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ dare to dance. Take, take, take. ಟೇಕಾ. ಹೇ ದೀಕ್ಷಿತ್. ಹಾಯ್. ಹಾಯ್. ಹೆಲೋ. ಅಂಡ್ ಅಪ್ಪಿದ. ಪಿದ ಇದಾಂಡ್ ಒಂಚೂರು ಆಯ್ತು ಕಾನ್ ಪಂಡ ಅನುರಾಗ್ ತೋಜೊಂದಿಜ್ಜೆರ್. ಈರ್ ಬಂಗ ಬರ್ಪುನ ತೂವೊಂದುಲ್ಲೇನ್. ಗಡಿ ಗಡಿಗೆ ಪೋಪರ್, ಮೇಕಪ್, ಟಚ್ ಅಪ್, ಅವು ಇಂದು, ಲೈಟ್, ಹೀಟ್. ಸೊ ಒಂಚೂರು ಈರ್ ಪಂಡ ಇಂಕ್ ಮಸ್ತ್ ಇಷ್ಟ ಅತೆ. ಇರೇನ್ ತುನ ಮಸ್ತ್ ಪೊರ್ಲು ತೋಜುವರ್, ಬಂಗಲ ತೋಜೊಂದುಂಡು. That's why ಒಂಚೂರು ಹೆಲ್ಪ್ ಮಲ್ಪಗಾನ್. ಹೆಲ್ಪ್ ಮಲ್ಪರೆ ಸ್ಟೇಜಿಗೆ ಬರ್ತೀನಿ. Yes. Permission ತಗೊಂಡಾರ? ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್, ನಮ್ಮ ಅಪ್ಪಗನೇ ಕೇಂದ ಇತ್ತ ಬೊಕ್ಕ ಒಂಚೂರು ತುಯ್ಯ ಆತೆ. ಅದು ಬಂಗಾಪುಣ ಬಲ್ಲೆ ಯಾನ್ ಪೋಪೆ ಅನ್ಸಿದ. ಪ್ಲೀಸ್, ಪ್ಲೀಸ್ ಪೋಲ್. Sure ಆ? ಶೋರ್ ಶೋರ್ ಹಾ ಶೋರ್. ಇರ್ನ ತೂಲೆ ಮೇಕಪ್ ಪೂರ. ಅದತ್ತೆ, ಇರೆಗ್ ಚಾನ್ಸ್ ಕೊರ್ಕಂಡ ಅನುರಾಗ್ ಲೆಕ್ಕ ಮಲ್ಪರೆ ಬಲ್ಲಿ. ಓಕೆ, ಫೈನ್, ಓಕೆ, ಸರಿ. Done done. Okay. Maestro productions and ನಮ್ಮ ಟಿವಿ ಇವರ ಜಂಟಿ ಆಶ್ರಯದಲ್ಲಿ ಮೂಡಿ ಬರುವಂತಹ ಹೆಮ್ಸ್ ಡೇರ್ ಟು ಡಾನ್ಸ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ, ಪವರ್ಡ್ ಬೈ ಘಡಿ ಡಿಟರ್ಜೆಂಟ್, ಭೂಮಿ ವಿಲಾಸ್, ಮಡಿಕೇರಿ ಅಂಡ್ ಕೂರ್ಗ್, ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಪ್ ಹಿಪೋ ಡಾಟ್ ಕಾಮ್. ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಕೋ ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ಸ್ ಆಗಿದ್ದಾರೆ ಸನ್ premium refine sunflower oil, Aruna masala, ace promoters and developers, Maestro interiors, JP lightings and appliances ಹಾಗೂ ಮರ್ಜರ್ ಸೋಡಾ. ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಎಲ್ಲ ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ಸ್ ಗೆ thanks ಅನ್ನ ಹೇಳ್ತಾ, we come on to today's episode. ಇದನ್ನ ನಾಲ್ ರೌಂಡ್ ಆದ ಆತಂಡು. Today we have ತಪಾಂಗುಚಿ style. Wow, fantastic! One of my favourite style. Yeah, one of your favourites ಅತ್ತ ದೀಕ್ಷಿತ್. That is the only style you can dance. ಅತ್ ಅಂಚಪಂದ್ ನಮ್ಮ ಯಕ್ಷಗಾನಲ ಮಲ್ಪ, ಭರತನಾಟ್ಯಂಲ ಮಲ್ಪ, ಮಕ್ಕಳ ನಮ್ಮ ಸಕಲ ಕಲಾ ವಲ್ಲಭರ್. ಅಂಚ ಪಿಲಿ ವೇಷಲ ನಲ್ಪ ವರಾತೆ. ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್, ಅಂದು ಪೂರ. Right, keeping everything aside, ಇನಿತ್ತ topic theme ಪಂಡ it is going to be a Bollywood folk style, that is ತಪಾಂಗುಚಿ ಪನ್ಪೇರು. That kind of style ಈ ಎಪಿಸೋಡ್ ಮಾತ್ರ ಇಲ್ಲ. ಕುಡೋರ welcome ಮಲ್ತೊಂದು, we go on to welcome our judges. Yes, the trio is ready. We have Pooja Shetty, Kishore Raman and Sanjay Kumar. Okay, ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಮೂಜಿ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ಜಡ್ಜಸ್ ನ ಒಟ್ಟಿಗೆ one of most beautiful super Guru. Please welcome. Yes, hi ಅಂಡೆ, hi hi ಅಂಡೆ. Of course, ನನ್ನ Bye, next bye, ಅಂಡೆ. ಕಂಟೆಸ್ಟೆಂಟ್ಸ್ ಬರ್ಪೇರು. ಅಕ್ಲೊಟ್ಟಿಗೆ ಒಂಚೂರು ಗಮ್ಮತ್ ಮಲ್ಪ. ಕರೆಕ್ಟ್. ಆತ್ನೆಟ ಇರ್ಬೋದು ಇರ್ನ ಸೂಪರ್ ಗುರು ನೊಟ್ಟಿಗೆ ಪೋದು ಕುಲ್ಲೆ, ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ಇತ್ತನ ತಿನ್ಲೆ, ಜಾಸ್ತಿ ಇತ್ತನ ಪತ್ತೊಂಬಲೆ, ಓಕೆ? ವಾವ್, ಅಡೆಗೆ ಮುಲ್ತಾಂಡ. S, chance. Okay, all the best. Thank you so much. ವೀಕ್ಷಕರೇ, ನಾನು ಯಾವಾಗಲೂ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಈ ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಮಾತಾಡುವಾಗ ಯಾವಾಗಲೂ it is only about dance, dance and only dance. ಆದರೆ ಇವತ್ತು ಸಮಥಿಂಗ್ ಹಟ್ಕೆ. ಯಾವುದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡ್ತೇನೆ ಅಂದರೆ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲರ ಫೇವ್ರೆಟ್ ಕ್ರಿಕೆಟ್. ಕೋರ್ಸ್, ನಮ್ ಎಲ್ರಿಗೂ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಪಂಚ ಪ್ರಾಣ. Given a choice with dance and cricket, most of you will switch on to a channel which has cricket. IPL fever ಎಲ್ಲ ಕಡೆನೂ ಬಂತು. ಐಪಿಎಲ್ ಆದಮೇಲೆ ಕೆಪಿಎಲ್ ಬಂತು. ಆದರೆ ಎಂಪಿಎಲ್ ಬರಬೇಕಾದ್ರೆ ಕಾರಣ ಯಾರು? ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಪ್ರೀಮಿಯರ್ ಲೀಗ್ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಪ್ರಥಮ ಬಾರಿಗೆ 2015ರಲ್ಲಿ ಆಗಿತ್ತು. The people behind this major event in Mangalore, the MPL, are the chief guest for this episode. Please welcome Chairman Sirajuddin and Imtiaz, please. Yes, welcome to the show. Yes, please. Sirajuddin and Imtiaz, we are meeting the second time. It's my pleasure. Last time we met at the MPL, and definitely that was a super hit. And now we are meeting on HEMS Dare to Dance stage. Of course, this is also a major hit. Our pleasure to be here. When Canute sir, the Maestro Productions in charge, and the person behind this successful Dare to Dance program, he invited us. It was our, we were very pleased to come here. And we always follow the episodes from the first day. Brilliant, brilliant. Do you find any resemblance to cricket and dance? Yeah, so it's already written quarter final. We have the quarter final, semi final, then comes the final in the cricket. Yes, Mangalore has witnessed for the first time MPL, Mangalore Premier League. It was like an it's a dream come true in Mangalore. So are you all planning for the second season as well? Yeah, we are planning in the month of December once again. It's going to be from the 17th December to the 31st December in the same venue. So we Brilliant, surely, brilliant. Yes. yeah, we surely would like to use this platform to welcome you all for this mega event. Already a huge hit 2015, and this time it's going to be a bigger and better, and maybe no, in fact it's going to be in DD Sports, live in DD Sports. Wow, that's lovely. So definitely we are waiting for that show. But for now, comfortable sofa is waiting for you. Please have your seat and enjoy the show. Yeah, thanks. Thank you. We go on to the first team of today's episode. I'm sure it's Pooja's team. Yes, who's coming up first? From the Dazzlers team, filmy folk round ಪನ್ನಗ ಎಂಕೆನ್ನ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲ ಬಿಟ್ಟೆಲು ಪುರ ನೆನಪಾಪ. ಸೊ ಒಂಜಿ power pack performance ಬತ್ತೊಂದು ಬರೊಂದುಲ್ಲೆ dance stars Adyar. Okay, Chittir Pittir Dance Stars Adyar coming up from Pooja's Dazzlers. Over to you. Dare to dance. मुझे रंग दे, रंग दे, मुझे रंग दे, रंग दे, मुझे रंग दे, मुझे रंग दे, रंग दे, मुझे रंग दे, रंग दे, मुझे रंग दे. मुझे रंग दे, रंग दे, रंग दे, रंग दे, मुझे रंग दे, रंग दे, रंग दे, रंग दे, रंग दे, मुझे रंग दे. रंगीलो मारो ढोलना, ढोलना रे. आरा रा आरा रा आयो रे मारो ढोलना, आया रे, आया रे, आयो रे मारो ढोलना. आरा रा रा आरा रा आयो रे मारो ढोलना, आयो रे, आयो रे, आयो रे मारो ढोलना. लटपट लटपट कमर दामिनी, अधर रागिनी, मेरे दर आई कैसी सजी धजी. देखो मेरे पिया की सावरी, जिया से बावरी, मेरे अंगना में देखो आज खिला है चांद. गे बाजे धुन झम झम झमाक झाम, तो नाचे मन झम झम झमाक झाम. गे बाजे धुन झम झम झमाक झाम, तो नाचे मन झम झम झमाक झाम. पिंगा कपूरी, पिंगा कपूरी, पिंगा कपूरी, पिंगा, पिंगा कपूरी, पिंगा कपूरी, पिंगा कपूरी, पिंगा. अरे बजने दे धड़क धड़क ढोल ताशे, धड़क धड़क भंडारा, छिड़क छिड़क मल्हारी, धड़क धड़क भड़क झाली, चटक मटक भटक झाली, दुश्मन की देखो जो वाट लावली. ಯಾಕ್ಲೇ ಹನುಮಂತಣ್ಣ ಗುರುಗುಟ್ತೀಯ? ಮಂಗ ಮರ ಏರುತ್ತಿದೆ, ಆ ಕೊಂಬೆ ಈ ಕೊಂಬೆ ಎಗರುತ್ತಿದೆ. ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು, ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು. ಆ ಬೆಳ್ಳಿ ಮೂಡಿತು, ಕೋಳಿ ಕೂಗಿತು. ಬಾನಾಗೆ ರಂಗು ಚೆಲ್ಲಿ ತೆರನೇರಿ ಸೂರ್ಯ ಬಂದ. ಹಾಗೆ. మనసునే అమ్మాయి లాగేసి తలగడలా నొక్కేస్తే ఏమైతాది? మస్తు మాస్ వస్తాది, బెస్ట్ ఊపు వస్తాది. హై హై హై. Dance stars, okay, Dazzlers. Pooja ಮೇಡಮ್ನ ಟೀಮ್ನಿಂದ ಡ್ಯಾಸ್ಲರ್ಸ್. ಹೌದು. Manish, come on hero. Okay, two things. ಒಂದು, ನೀನು ಇವತ್ತು ಸೇಫ್ ಆಗಿದೆಯಾ? ಓಕೆ. ಆಯ್ತು. ಡೇಂಜರ್ ಝೋನ್ಗೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಆಯಿತು. ಯಾಕೆ? ಪೂಜಾ ಮ್ಯಾಮ್ಗೆ ಕಿಸ್ ಕೊಟ್ಟದಕ್ಕೆ. ಎಲ್ಲಿ ಜೋಕ್ಲ ಗೊತ್ತುಂಟು. ಪೂಜಾ ಮೇಡಮಿಗೆ ಕಿಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರಿಂದ ನೀನು ಸೇಫ್ ಆಗಲಿಲ್ಲಮ್ಮ. ಡ್ಯಾನ್ಸ್. ಹಾ? ಡ್ಯಾನ್ಸ್. ಅಲ್ಲ, ಅನುರಾಗ್ ಅಂಕಲ್ ಇರಲಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲ, ಹಾಗಾಗಿ ನೀವು ಸೇಫ್ ಆಗಿದ್ದು. ಓಕೆ, ಡಾನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಸೇಫ್ ಇಲ್ವಂತ ಅದು ಜಡ್ಜಸ್ ಹೇಳ್ತಾರೆ. Okay. Otherwise you safe today. Okay. Secondly, ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಇಲ್ಲಿ ಸಿಕ್ಕಾಕೊಂಡಿತ್ತಲ್ಲ, ಅರ್ಧ ಡಾನ್ಸ್ ಅದರಲ್ಲೇ ಮಾಡಿದ್ರಿ. ಟೂ ಗುಡ್ ಯಾರ್, what positive thinking, super. ಆ ಲೆಫ್ಟ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಸ್ಟೆಪ್ಸ್ನೆಲ್ಲ ರೈಟ್ ಹ್ಯಾಂಡಲ್ಲೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತಿದ್ರಿ. ಫುಲ್ ಡಾನ್ಸಲ್ಲಿ ಅದು ಬರಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಹಾಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಮಾಡ್ತಿದ್ರ? ಮಾಡ್ತಿದ್ರಿ. ಸ್ಪಿರಿಟ್. ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಬಿಡ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ ಮಾತ್ರ. ಹೇ? ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಬಿಡ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಡಾನ್ಸ್ ಬಿಡ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಕೈಯಾದ್ರೂ ಬಿಡ್ತಿದ್ರೆ ಡಾನ್ಸ್ ಬಿಡ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರ ಹತ್ರನೂ ಅದೇ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಇದೆಯಾ? ಎಸ್, ಒಂದೇ ಕೈಯಲ್ಲಿ. ಚಾನ್ಸೇ ಇಲ್ಲ. ಚಾನ್ಸೇ ಇಲ್ಲ. Dance stars, okay, no problem. Right, over to the judges. Let's hear it from Sanjay sir. Dance stars, yes sir. What all the flavors? From north to south, all the flavors were there. Very good. Thank you sir. ಅವು ಕಾಸ್ಟ್ಯೂಮ್ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ತಾರತ್ತೆ. Yes sir. It was good. Thank Okay, I was not expected at all. After that, the expressions, all the kids, in fact, it was killer. And that boy, hats off to that boy, danced with one hand. Hand got royally stuck and he could not come out of it, but still he did it. Very good. Keep it up. Thank you sir, thanks. Wow, very nice. Thank you so much. We'll go to Kishore Raman, please. Dance stars. Yes sir. You guys are stars here, seriously. Thank you sir. Tiger dance. Music, especially ఇంకా ಇಷ್ಟ ಮಸ್ತ್. ಓಕೆ, ನಿಕುಲ್ ಎಂಟೈರ್ ಒಂಜಿ ಫುಲ್ ಒಂಜಿ ಧಮಾಕ ಫೋಕ್, ಫಿಲ್ಮಿ ಫೋಕ್ the dhamaka ತೋಜ್ಪಾದರ್ ಮುಲ್ಪ. ಓಕೆ, ನಿಕಲ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಷನ್, ನಿಕ್ಲೆನ costumes and that boy hero cell future ಕಾ ಫ್ಯೂಚರ್ ಕಾ. ಸರ್, ಏನೊಂಜಿ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್. ದಾದ request? ಎಂಕಲ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ಟೈಗರ್ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮನ್ಪೆರ ಪರ. ಯಾ ಬರ್ಪ. ಇಂದು ಫಿನಿಶ್ ಮಲ್ತು ಬರೋಡ, ತಿತ್ತನೆ ಬರೋಡ? ಇತ್ತೇನೆ ಬೇಲೆ. ಬರ್ಪೆ. Okay, after the Pilli Nalike Kishore Anna, we go to Pooja. Pooja Shetty, over to you. Show to ಇರ ಪುದರ್ದಾದೆ? ಮನೀಶಿ ಏತ್ಸಲ ಭಾನ. ಮನೀಶ್, ಇರಿಂಗ್ ಫ್ಲೈಯಿಂಗ್ ಕಿಸ್ ಕೊರಿಯರತ್ತ? ಒಂಜೇ ನಿಮಿಷ, ನಡೆಗೆ ಬರು. ವಾ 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 ಯಾರ್. Woo, that's nice. Lovely performance. ನಿಕುಲು ಎಂಕ ಫಸ್ಟ್ ಬಲ್ಲೆ, ನಿಕುಲು ಈತ ಎನರ್ಜಿ ಓಲ್ಪಡ್ದು ಕಂತಾರು ಈರ್ ಬಲ್ಲೆ ದುಂಬಲೆ ಓಲುಂಡು ಈತ ಎನರ್ಜಿ? ಎಂಕಲ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಲ್ಪುನ ಮಸ್ತ್ ಎನರ್ಜಿ ಇಂದು ಆಪುಂಡು. Lovely, lovely, very energetic performance, very nice choreography. And master Sanjay master ಪನ್ಲಕ ಒಂಜಿ ಸಾಂಗ್ ಶಿಫ್ಟಿಂಗ್ the ಬಗ್ಗೆ ಒಂಚೂರು ಗಮನ ದೆತ್ತೊನ್ಲೆ. And rest of the things you guys just banged on. I'm power pack performance Monday. So these guys just killed it. Very nice. God bless you all. Thank you so much. Okay, after our judges, let's go to our super guru, Madam Inchand. Before I say anything, I would like to give a chocolate to Manish. Come. I like the way he said, "I would dance even if my hand was stuck." And ನಿಕಲ್ನ dance ಭಾರಿ ಎಡ್ಡೆ ಆತಂಡು. All the best. Thank you, ma'am. Thank you so much. Let's ask our today's guests. So, Sirajuddin sir and Imtiaz sir, what do you feel? Was it a one, two, or a four, or a total chakka? We need to tell in the cricketing language itself. Right. First, I'll tell the teamwork. The 15 members played very well. Wow. Thank you, sir. The different types of balls were there, like different spin, fast, everything was coming, different songs. They performed it very well. It was sixers and fours continuously. Wow. Thank you, thank you, sir. And we have to tell the pitch as well as the ground, which is provided by Maestro and the Namma TV. It is our lucky that we are here, and the audience, those who are watching the out in the television, very good, very good. Thank Best you of luck. So much, and that was indeed cricket ke andaz mein. Thank you so much. Okay, dance stars, done very well. Excuse me, hello, ಒಂದು ನಿಮಿಷ, ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಪ್ಲೀಸ್. ನಾನು ಖಾಲಿ Hey! ಒಂತೆ ಸಮಯ ಶೋಗ್ ಬರ್ಪುಜಿ ಇಂದು ಬಂಡೇನು. ಅನುರಾಗ್, oh ಸಾರಿ, ಎಂಗ್ಲಿಗ ಗೊತ್ತಾಯ್ತು, ಈರು ಈರು ಹೋಗ್ತಿರ್ದು ಬರ್ತೀನಿ. ಅದು ಯಾನು ಪ್ರಮೋಷನ್ಸ್ ಮುಗಿತು ಒಂದು ಇಂಚನೆ ಬಂದಾಗ ನಿಕುಲ್ ಯಾನು ಉಪ್ಪಂದಿನ ಪಕ್ಕ ದಾದ ಮಾತ ಮಲ್ಪರೊಂದು ಚೂಡು ತೂಕ ಅಂದ್ ಬತ್ತೆ. ಯಾನ್ ಇರೆಗ್ ಒಂಜಿ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಕೊಡ್ದು ಪೋದಿತ್ತೆ. ಅದು ಯಾನ ಬಾಲೆಗಿತ್ತೆ ಪನ್ನಿ ಆತೆ ಇರ್ ಪಾಪ ಬಚಾವ್ ಆ ಆಯ. ರಡ್ಡು ಅಣ್ಣನಕ್ಲು ಬರಿಟು ಕುಲೊಂದಿರಿ. ಅತ್ ಇರ್ ಬತ್ತಿನ ಅವಳು ಇರ್. ಮೆಗ್ದಿಲಾಕದ ಸ್ಟೇಜಿಗೆ ಬತ್ತದ ಕಿಸ್ ಕೊಡ್ದು ಪೋದಾಣ್. ಐಹಿರ ಕಿಸ್ ಕೊರ್ನೆ. ಅದು ವೇಟ್ ವೇಟ್ ವೇಟ್, ಇರ್ ಇಂಚ. ಇರತ್ತೆ ಬಲಣ್ಣ ಇನ್ನ ಪುದರ್ದದೆ ಮನೀಶ್ ಇದೇ ಪ್ರಾಯ ಎತ್ತಿ. ಮದ್ರಾಡಿ. 12 ವರ್ಷ ಯಾನ್ ಪ್ಲೇನ್ ಕೀಸ್ ಸಮೇತ ಕೊಡ್ತುಜಿ. ಯಾಂಗ್ ಕೊರಿಯತ್ತೆ. ಜನರೇಷನ್ ಗ್ಯಾಪ್ ಅನುರಾಗ್, ಇತ್ತದ ಜೋಕುಲು 12 ವರ್ಷ ಕೊರ್ಪ. So what to do? Pooja ಒಂದು ಆತ ಬೇಗರೆ ಗೊತ್ತೈ. ಅತ್ತೆ ಹೆಂಗ್ ಪಂಡ ಅವು ವೈಬ್ರೇಷನ್ ಗೊತ್ತಂಡೆ ಶಾಕ್ ಹಾಕಿಲ್ಲ ಕಾಣ್. ಓಲಾ ಒಲ್ತರು ಶಾಕ್ ಹಾಕಿಲ್ಲ ಕಾಣ್. ಹಿಂಗೆ ಗೊತ್ತಾಣ ಓಲಾ ಒಂಜಿ ಕೊರಿಟ್ಟು ಕ್ರಾಸ್ ಕನೆಕ್ಷನ್ ಆ ಒಂದುಂಡು ಶಾರ್ಟ್ ಸರ್ಕ್ಯೂಟ್ ಆಪ್ನ ಹಿಡ್ದು ದುಮ್ಮಿ ಅನ್ ವಾಪಸ್ ಬತ್ತೆ. ಪೂಜೆ ಒಂಚೂರು ಸಪುರ ಆತರ ಆದತೆ ದಾಲೆ ಬಾಬಾ ಹೆಮ್ಸದ ಪೂರ ಫುಡ್ ತಿನ್ಪುಜಾರೆ ಯಾನ್ ಇಜ್ಜಂದ ಬೇಜಾರ ಒಂದುಂಡೆ. ಈಜಿ ಅನುರಾಗ್ ಆರ್ ಹೆಮ್ಸದ ಫುಡ್ ತಿನ್ಪುನ್ ಜಾಸ್ತಿ and health conscious food products ತುಲೆ ಅಂಚ ಫುಲ್ ಮೇಂಟೈನ್ಡ್ ಆತರ್. ಓಕೆ ಮಲ್ಲೇಜಿ, ಎನಿವೇಸ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಎಪಿಸೋಡ್ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾತ್ರ ಮಲ್ಪೊಡು. This is dare to dance, this is not dare to kiss. Okay, ಪಾಪ ಮಲ್ಲೇಜ್ ಆರ್ ಪೋಡಿಯರ್. ಮಲ್ಲೇಜಮ್ಮ ಇರ್ನ ಆಂಟಿ ಅವೆನ್ನ ತಪ್ಪತ್ತತಿ. ಅವೆನ್ನ ತಪ್ಪ. ಇರ್ನ ತಪ್ಪತ್ತಿ ಇರ್ ಆಂಟಿ ಕಿಸ್ಕೊಂಡು ಇರ್ನ ತಪ್ಪತ್ತೆ. ಹಲೋ ಹಲೋ. ಯಾನ್ ಆಂಟಿ ಗತ್ತಿ ಕಿಸ್ಕೊರ್ನಿ. ಓ ಪಲ್ಲೆ ಮನೀಶ್. ಯಾನ್ ಎನ್ನ ಅಕ್ಕ ಕಿಸ್ಕೊ. ಅಕ್ಕ ಕಿಸ್ಕೊರ್ನಿ ಅರೆ ಅಕ್ಕ ಕಿಸ್ಕೊರ್ನಿ ಹಾ. ಬಚ್ಚೆ ಮನ್ ಕಿ ಸಚ್ಚೆ. ಎಸ್, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಎಪಿಸೋಡ್ ರಕ್ಷಾ ಬಂಧನ್ ಕಟ್ಟಾವೆ ಕುಡೊಂಜಿ ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ಈರರೆ ಕೊರ್ನ. ಓಕೆ. ಓಕೆ ಅನುರಾಗ್, ಆತ್ ಗಡಿ ಬಿಡಿ ಬರ್ತಾರೆ. ಇರ್ ಪೋಲೆ ಫ್ರೆಶ್ ಅಪ್ ಆಲೆ you. Okay, ಯಾನ್ ಬೇಗ ಬರ್ಪೆ. ದೇವ ನಿಂಗೆ ಪೋಟಿಗೆ ಹಾಕೊಂಡು ಬೇಗ ಬರ್ಪೆ. I be back. Okay, thank you. Right, thank you so much. And dance stars, super performance, please. Okay ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಕ್ರಿಕೆಟ್ನ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಅಲ್ಲಿ ಹೇಳಬೇಕಾದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಅನುರಾಗ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಟು ಪೆವಿಲಿಯನ್ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. And the next two teams, 11 ಅಂತೂ ಅಲ್ಲ, ಆದರೆ ಟೀಮ್ಸ್ ರೆಡಿ ಆಗಿದ್ದಾರೆ ಅವರ ಬ್ಯಾಟಿಂಗ್ ತೋರಿಸಲಿಕ್ಕೆ. But before that we take a very short break. Welcome back after ಚಿಕ್ಕ ಪುಟ್ಟ break to ಹೆಮ್ಸ್ dare to dance. ನಮ್ಮ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಇಂದಿನ ಸಂಚಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಥೀಮ್ ರೌಂಡ್ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಕ್ವಾರ್ಟರ್ ಫೈನಲ್ಸ್ನ ಇಂದಿನ ಥೀಮ್ ಯಾವುದು? ಬಾಲಿವುಡ್ ಫೋಕ್, ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ತಪ್ಪಂಗುಚಿ ಮಿಕ್ಸ್ಡ್ ಫ್ಲೇವರ್ಸ್ ಇದೆ. ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಕೂಡ ಒಂದು ಫ್ಲೇವರ್ ಆಗಿದೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಇಂದಿನ ಗೆಸ್ಟ್ ಆಗಿ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಎಂಪಿಎಲ್ನ ಚೇರ್ಮನ್ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಎಂಪಿಎಲ್ ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಬರಬೇಕಾದ್ರೆ ಕಾರಣೀಭೂತರಾದಂಥ ಇಬ್ರು, ಸಿರಾಜುದ್ದೀನ್ and Imtiaz. So once again welcome you to the show. We go on to our rock stars. I'm sure ಮುಂದೆ ಬರುವಂತ ಟೀಮ್ ರಾಕ್ ಸ್ಟಾರ್ಸ್ ನಿಂದ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ who is the team coming up? Yes, Kishore, please. ಎನ್ನ ರಾಕ್ ಸ್ಟಾರ್ ಇರ್ದು. Dancing star ಎರಡು ಪದವು ಬರೋದು. Dancing stars. Right. This is Chota packet big dhamaka. Okay, rock stars ನ ಛೋಟಾ ಪ್ಯಾಕೆಟ್ ಬಿಗ್ ಧಮಾಕ ಎಂಚ ಧಮಾಕ ಮಲ್ಪುಣಂತುಕ. Over to you guys on Hems dare to dance. May I have your attention, please? Ujjain Mau passenger from Ujjain via Fatehabad, Indore 8:10 की देरी से प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर आएगी। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। कृपया ध्यान दीजिए, फतेहाबाद इंदौर होती हुई उज्जैन से चलकर मऊ को जाने वाली उज्जैन मऊ అంటే అమలాపురం, అంటే ఆహాపురం, ఈ అంటే ఇచ్చాపురం, ఈల కొట్టి లాగుతారు ఆంధ్రాజనం. హే, ఆ అంటే అమలాపురం, ఆ అంటే ఆహాపురం, ఈ అంటే ఇచ్చాపురం, ఈల కొట్టి లాగుతారు ఆంధ్రాజనం. ఊ అంటే ఉంగాపురం, ఊ అంటే ఊగేజనం, ఏ అంటే ఎత్తు పొలం, యాలమేసి వాలుతారు కుర్రాకుల. పాలకొల్లు చేరినప్పుడే పిల్లడు బయటదారుడెక్కువాయరు. యానాము చేరినా ఈనాము మారునా ఫ్రెంచి పిడేలు ఆగునా. హే, ఓరి బయారి కయాలి దేవుడో, ఓరకంటి సూపుతోనే సంపుతుంటాడు. ఓరి బయారి కయాలి దేవుడో, గాలితోనే గాలమేసి లాగుతుంటాడు. హే, ఆ అంటే అమలాపురం, ఆ అంటే ఆహాపురం, ఈ అంటే ఇచ్చాపురం, ఈల కొట్టి లాగుతారు ఆంధ్రాజనం. కొంచెం బీట్ మార్చండి రా బాబు. உன்னாலம் நான் கெட்ட என்னால நீ கெட்ட வாயோடு வாயாடு அடிக்கிட்ட. உன்னைத்தான் நான் தொட்ட, என்னத்தான் நீ தொட்ட, உன்னை விட்டொரு போதும் வாழ மாட்டேன். என் பார்வையால நீ பச்சை குத்தாத, என் உதடங்கள்ல நீ உச்சி குட்டாத. அட கருவாட்டு குழம்பா நீ கடிக்காத கருமாணி, உம்மன் நான் தொட்டானே உதறெல்லாம் மருதாணி. அம்மம்மோ. அம்மம்மோ. வெண்ணிலவு இட்லி நீதானே, ராத்திரியில் கிண்ண வாரேனே. கண்ணுக்குழி பொண்ணு நான் தானே, பல்லாங்குழியாது நீதானே. எட்டில் போட்டானே ஈரமாகும் அச்சிரல்லோ நீதான். உச்சி ஐசுக்கு கூச்சல் போடும் பச்சை புள்ள நீதான். Sullia, Puttur, Bantwal, BC road, Kudla, Udupi, Manipal, Kundapura, Byndoor, Bhatkal, Bhatkal, Bhatkal. ಏರ್ಲೆಜ್ಜರ. Indore होती हुई उज्जैन से चलकर माउंट ವೆಲ್ ಏರ್ಲ ಇಂಚಿನ ಟೆನ್ಷನ್ ಬಂದ್ಕೊಚ್ಚಿ ಈತ ಮಾತ ಜಾಗೆಡ್ ನಮ್ಮ ಟಿವಿ ಪ್ರಸಾರ ಆವೊಂದುಂಡು ಆ್ಯಂಡ್ ಜನಕುಲು ಮಾತೆರ್ಲ ಡೇ ಟು ಡಾನ್ಸ್ ತೂವೊಂದುಲ್ಲೆರ್. So well, rock stars, dancing stars ಎಡಪದವು trained ಗೊತ್ತಾರೆ, ಡಾನ್ಸ್ ಮಲ್ತಾರೆ. Remix round full remix and and ಈತೆಲ್ಯ ಬಾಲೆ ಆತ ಚೋಡು ಕೆಪ್ತಂಡೆಗೆ ಹಾಕೊಂಡು ಒಂದು ಯಾನ್ ಕನಸು ಮನಸ್ಸುಳ್ಳೆ ಎಂದಿಜ್ಜಂಡು ನನ್ನ ಪಾತ್ರನಾಗ ಜಾಗೃತಿ ಆವಡು ಎನ್ನ ಕೆಬಿ ಪೋಡವನ್ನ ಚಾನ್ಸಸ್ ಉಂಡು. ಆ್ಯಂಡ್ ಎಂಕ್ ಒಂಜಿ ವಿಷಯ ಮೂಲು ಇಷ್ಟ ಐನ್ ಅದಾದ ಪನ್ನಾಗ ಮೂಲುಂಡು ಸರಿ. ದೆನ್ ಪರ್ನಾರ್ ಏರಿಯಾ ಕಡೆ ಎಂಚ ಎಡ್ಡಂಡ ಎಡ್ಡಂಡ ಪರವಲಿಯಾ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಉಂಡು. ಉಪ್ಪಾಡು ಮಿನಿ ದಿಕ್ಕುವೆ ಹ್ಞೂ ಯಬ್ಬಾ ಇದು ಭಯಂಕರ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಉಂಡು ಮಾರೆ. ಪೂರ ಪನ್ಪೇರು ಪರ್ದಾಯ್ ಬೊಕ್ಕ ಸತ್ಯ ಬಿದೈ ಬರ್ಪುಂಡು ಅದ ಅಪ್ಪೆ ಪರ್ದು ಪಾತೆರೊಂದುಲ್ಲೇಂದು ಚಲ್ ಮಲ್ಪೊಚ್ಚಿ. ಪರಂಡ ಅಪ್ಪೆ ಪೂರ ಬರ್ಪುಂಡ. ಈಗ ಲವ್ ಅಪ್ಪೆ ಬಂದಿಲ್ಲಕ್ಕೊಂದಿಲ್ಲ ಇರ್ಬೇಕು. LAVE love. LAVE ವಾ. ಪರ್ಂಡ ಸ್ಪೆಲ್ಲಿಂಗ್ಲ ಮಿಸ್ಟೇಕ್ ಅಪ್ಪ. ಈರು ಎಂದರು ಯಾನು ಈರೇನು ಪೊಕ್ಕಡೆ ಈ ಬಾಕಿದ ಕಿಸ್ ಕೊರ್ರೆ ಬರ ಬತ್ತಿನ ಜವನ ಇರ್ಲಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಅಂಚೆಜ್ ಅಮ್ಮ ಮೂಲ್ ಮೂಲ್ ದೀತೇರೆ ನಾನು. ಒಲ್ಪ ಮೂಲ್ ನಮ್ಮ ಜರ. ನೋ. ಈ ಪೊಣ್ಣು ಲಿಂಚನೆದ ನಿಕ್ಲೇರ ಕೈ ಕೊಡ್ತೇರ ಯಾನ್ ಮೂಲು ದೀತೆ ಬನ್ನಗ ನಂಬುಜಿ ಪಂಡ ಐಕೊಂಜಿ ದಾಲ ಅರ್ಥ ಇಚ್ಚ ಎಸನ ಝೂಮ್ ಪರ್ದಾಯಿ ಬೊಕ್ಕಲ ಝೂಮ್ ಆವಡೆ ಎಂಕ್ they. ಅನ್ನ ಎಡೆಬಲಿ. ಉಮ್ಮ ದಾದೆ ಪಲ್ಲೆ ಬರ್ತಿನ ಪೂರ ಪಿರಿಪಾಯಿರು ಒಂಜೆ ಬೆಟ್ಟಡು ಮಾರೆ ಅಪ್ಪೆ ಈರು ಆರತ್ ಈರಪ್ಪೆ ಪೂರ ಜತದ ಮಲ್ಲೆ ಜಂದಾಲ ಪಂದಿತ್ ನಾನು ಎಡಿಟ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ನಿಖಲ್ನ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಎಂಚಾತನದು ನಮ್ಮ ಜಡ್ಜಸ್ ದಕ್ಕೆ ನಂಚಿನ time. So first and foremost sir Sanjay sir ಪಲ್ಲೆ ದಾದ ಪನ್ಪರ್. Hi dancing stars. Hi. All are dancing stars only for this occasion. In fact, costumes were really good. Thank you sir. After that, we had some props which has been used. Avula bari edded use maltare. Thank you sir. Avu justification ittinde props amitte. Choreography clean ittinde. And kelavu vishaya starting jump on jump adini ಮೆತ್ತೆಡ್ದು jump ಆತಿ ಜಾವು ಬೂರ್ಲೆಕಾಂಡು ಡ್ರಾಪ್ ಮಲ್ತಿಲೆಕಾಂಡು. Apart from that, more or less everything was fine, but yeah, in between energy was little dropped. After that again picked it up. Overall, good performance. Thank you, Good sir. luck. Thank you Sanjay sir. ಅಂಚನೆ ವೆಲ್ ಪೂಜಾ ಮಸ್ತ್ ಸಮಯ ಬೊಕ್ಕ ಕಮೆಂಟ್ ಕೇನು ಒಂಜಿ ಬಾರಿ ಲೈಕ್ ಕಮೆಂಟ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಪ್ಲೀಸ್. ಹಾಯ್. ಹಾಯ್. ನಿಕಲ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಮಸ್ತ್ ಇಷ್ಟ ನಿಂಕ್ ಓಕೆ, ಬಟ್ ಎನರ್ಜಿ ನಿಕಲ್ನ ಸ್ಟಾರ್ಟಿಂಗ್ ಎಡ್ಡೆ ಇತ್ತು ಎನರ್ಜಿ, ಬಟ್ then ನಡು ಟಾನಾಗ ಡ್ರಾಪ್ ಆಂಡ್ ಎನರ್ಜಿ ಎಗೇನ್ ಒಂಚೂರು ಯುನೋ ಆಫ್ಟರ್ ಒಂಜಿ ಸೆಕೆಂಡ್ಸ್ ಗ್ಯಾಪ್ ಆಯ್ಬೊಕ್ಕ ಪಿರ ಹೈ ಆಂಡ್ ಅಂಚನೆ ಡ್ರಾಪ್ ಆನ್ ವೇರಿಯೇಷನ್ ಇತ್ತು ನಿಕಲ್ ಎನರ್ಜಿ. ಸ್ಟೆಪ್ಸ್ ನಡುಟ್ ಒಂಜಿ ರಡ್ಡು ಮಿಸ್ ಆಂಡ್ ಅಂದ ಇಜ್ಜ ಮಿಸ್ ಆಂಡ ಕೋಆರ್ಡಿನೇಷನ್ ಒಂಚೂರು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಂಡ್. ಅವರು ಪರ್ದಿತ್ತಾರೆ ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾರೆ. ಸೊ ಒಂದು ಪೂರ ಒಂಚೂರು take it in your mind. Other than that, all the very best. God bless you. Thank you sir. Thank you Pooja ma'am. Well, rock star Kishore ಇನ್ನು ಇಡೀ ಟೀಮ್ ಇನಿ ಟ್ರೈನ್ ಇಡು ಬೈದನ್. ಸೊ ಟ್ರೈನಿನ ಪತೊಂದು ಬೈದಾರೆ ಎಂಚ ಒಂದೊಂದು performance. Hello, hi. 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 Entertainment ಇತ್ತಂಡು net filmy folk ನನ್ನ ನೆಕ್ ನನ್ನ ನನ್ನಲ್ಲ ಮಸ್ತ್ ಮಸಾಲ ಪಾಡ್ದೊಲಿ. ಓಕೆ, ಕೊರಿಯೋಗ್ರಾಫರ್ ಓಲು అంటే అమలాపురం ಕೊರಿಯೋಗ್ರಾಫರ್. అంటే ఆహాపురం అంటే ఇచ్చాపురం ఈల కొట్టి లాగుతారు ఆంధ్రాజనం. ಕೊರಿಯೋಗ್ರಫಿ ಥಿಂಕಿಂಗ್ ಬೊಕ್ಕ ಈರ್ನ ವೇರಿಯೇಷನ್ ಆಫ್ ಡಾನ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ಫಾರ್ಮೇಷನ್ಸ್ ಪೂರ ಸೂಪರ್ ದಾಲ ಕೇನರೇಜ್ ಐಟ್. Thank you. But ಒಂಜಿ ಪಾಯಿಂಟ್ ನೋಟ್ ಮಲ್ಪಲೆ. ಸಂಜಯ್ ಸರ್ ಬೊಕ್ಕ ಪೂಜಾ ಪನ್ನಿನ ದಾದಪುರ ಉಂಡು ಮಿಸ್ಟೇಕ್ಸ್, I mean clear up ಮಲ್ಪಗ ನಮ್ಮ next performance the best board ಆತೆ. Okay, sir. Sure. Okay. Okay. Thank you. ಜೋಕುಲ್ ಇರ್ನನೆ super ಬುಲ್ಲೆ ಜೋಕುಲ್ ದಾದ ಬೋರ್ಡ್ ಮಲ್ಪೊಲಿರೆ. So keep it in your mind. Thank you guys and God bless. Okay, thank you. Okay, so dancing stars ನಮ್ಮ ಜಡ್ಜಸ್ ನಕಲು ಅಕಲ್ನ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ಪಂತೇರಿ. ಸೊ ಆಯ್ತು, ಒಟ್ಟಿಗೆ ವ್ಯಾಲ್ಯೂಬಲ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್. ಸೂಪರ್ ಗುರು, ಈ ಒಂಜಿ ಇಡೀ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಬಗ್ಗೆ ದಾದ ಬಂದ್ಪರ್? யாருக்கு தமிழ் தெரியுங்க? தமிழ் இல்ல தெலுங்கு தெரியுமா? ಏರೆಗ್ಲ ಗೊತ್ತಿಜ್ಜಿ. ಮುಲ್ಪೆಜ್ಜೆರ್ ಅಕುಲು. ಅಕುಲು ಅದು ಇತ್ತೆ ಬೇತೆ ಕೊಡಿ ಪೋಲ್ ಟ್ಯಾಮಲ್ ಬರೋದಿಲ್ಲ. ಪದ್ಯ ಡಾನ್ಸ್ ಮಲ್ತಿರತ್ತ ಟ್ಯಾಮಲ್ ಗೊತ್ತುಂಡ ಅಂದ್ ಕೇನ್ಗ ಅಂದ್ ಎಡ್ಡೆ ಅಂಡ್ ಅಂಡ ಕೋಆರ್ಡಿನೇಷನ್ ಒಂತೆ ಮಿಸ್ಟೇಕ್ ಆತುಂಡು. ಇಜಂಡ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಎಡ್ಡೆ ಮಲ್ಪ್ಲೆ ಅವ. ಆ್ಯಂಡ್ ಫೋಕಲ್ಲಿ ತಮಿಳಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಇದೆ, ವೆರೈಟೀಸ್ ಇದೆ. ಸೊ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಸ್ವಲ್ಪ ರಿಸರ್ಚ್ ಮಾಡಿ ಅದನ್ನು ಒಂದು ನೋಡಿ. Okay, all the best. Thank you, Super Guru. And there we go. They had a very good ball, and there we go. The sixer out of the boundary. Please, Siraj and Imtiaz, ಈ ಒಂಜಿ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಎಂಚ? ಸಿಕ್ಸರ, ಫೋರ, ಸಿಂಗಲ್ಸ್, ಎಂಚಿನ ಪನ್ಪರ್? Surely, and we felt we are somewhere in Chennai. There was a fully Chennai. We felt we are in Chennai, no? And if you want to say in a cricketing language, they had a very strong fielding position. They never let the opposite team to hit any boundaries or sixes. We surely enjoyed the performance by these youngsters. Technical wise, surely judges knows better than us. So surely we enjoyed the show. ಸತ್ಯ MPL match the ground ಉಂತಿಲಕ ಒಂದುಂಡು. ನಿಕುಲ್ ಗ್ರೌಂಡ್ ಉಡುಪ್ಲೆ ಅತನ ಗ್ರೌಂಡ್ ಉಡ್ದು ಪಿದೈ ಬಲೆ ಓಲ್ ಓಪ್ಲೆ, ಬಟ್ ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಪನ್ಪುನ ನಿಕ್ಲ್ನ ಇಡೀ ಜೀವನ ಉಂಡದೆ. We can surely feel that. Yes, valuable comments ಎಂಕಲ್ನ ಗೆಸ್ಟ್ ನಕಲ್ ಕೊಡ್ತೀರ, ಜಡ್ಜಸ್ ಕೊಡ್ತೀರ, ಸೂಪರ್ ಗುರು ಕೊಡ್ತೀರ. ಸೊ ಒಂದು ಆಯ್ ಬೊಕ್ಕ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಉಪ್ಪುನು ಆ ವ್ಯಾಲ್ಯೂಬಲ್ ಕಮೆಂಟ್ಸ್ ದೆತ್ತೊಂದು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ರೌಂಡ್ಗೂ ನಿಕುಲ್ ರೆಡಿ ಆಪುನ. So thank you, get ready for the next round. Hems dare to dance brought you by Profico.com, Bhoomi Villas, Gadi detergent. ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಫೋಕ್ ರೌಂಡ್ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಸೊ ಆಗಲೇ ಚೆನ್ನೈಯಿಂದ ಇಡೀ ಪಟಾಲಂ ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ಡಾನ್ಸ್ ಮಾಡ್ತು. ಇನ್ನೊಂದು ಟೀಮ್ ಬಾಕಿ ಇದೆ, ಸ್ಟೇಜ್ ಮೇಲೆ ಬರ್ತಾರೆ, ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ನ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಆದರೆ ಅದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪುಟ್ಟ ವಿರಾಮ. ಮೈಸ್ಟ್ರೋ ಪ್ರೊಡಕ್ಷನ್ಸ್ ಹಾಗೆ ನಮ್ಮ ಟಿವಿ ಸಹಭಾಗಿತ್ವದಲ್ಲಿ ಮೂಡಿ ಬರುತ್ತಿರುವಂತಹ ಕರಾವಳಿ ಕರ್ನಾಟಕದ ಅತಿ ದೊಡ್ಡ group dance reality show Hems dare to dance, powered by Profico.com, Bhoomi Villas and Gadi detergent. ಈಗಾಗಲೇ ಎರಡು ತಂಡವನ್ನು ನೋಡಿದ್ದೀರಾ. ಸೊ ಅದರ ನಡುವೆ ನನ್ನ ಎಂಟ್ರಿನ ಕೂಡ ನೋಡಿದ್ದೀರಾ. ಇದೀಗ ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಇವತ್ತಿನ ಎಪಿಸೋಡ್ನ ಕೊನೆಯ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ನ ನೋಡುವಂತಹ ಸಮಯ. ಆದರೆ ಕೊನೆಯದಾಗಿ ಯಾರು ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ ನಮ್ಮ ಜಡ್ಜಸ್ ಹತ್ರ ಕೇಳೋಣ. Judges, who's gonna be the last performer for this episode? From my team, to show the filmy talent, who will come? Unknown talents. All right, so Sanjay's champions and unknown talents. ಇವರಿಗೆ ಅನ್ನೋನ್ ಟ್ಯಾಲೆಂಟ್ಸ್ ಆಗಿ ಉಳಿದಿಲ್ಲ, they're already known talents. ಇಡೀ ಕರಾವಳಿ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಡಾನ್ಸ್ ಟೀಮ್ನ ಟ್ಯಾಲೆಂಟ್ ಗೊತ್ತಾಗಿದೆ. But please welcome unknown talents on stage. आंधी रोके तो हम तूफान, तूफान रोके तो हम आग का दरिया। ये शपथ है बाजीराव बल्लार की। हर हर महादेव। बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली। अरे बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली। बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली। चली बड़ी चली है जो थी चिंगारी, छोटी चिंगारी। भरी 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 है मन की अलमारी, आज अलमारी हुई सतरंगी, चांदी सतरंगी हुई सतरंगी थी जो ये रात काली। ए भड़क धड़क भड़क झाली, चटक मटक फटक झाली, दुश्मन की देखो जो वाट लावली। Unknown talents ನಿಕ್ಲೆ ಮಲ್ತೀನಿ ಒಂದು. Okay, how was your dance? How was your performance? ನಿಕ್ಲೆ ಲೆಕ್ಕ. We gave our best. You gave your best. You gave your best. Everybody rest? All of them, all of them. All of them. Sure, huh? Pakka. Bajirao Mastani ne bol diya, wo bol diya. Okay, right. Let's see from our judges. Kishore from Rockstars, please. Unknown talent. Yes, sir. Nice performance. Thank you. ನಿಕ್ಲೆನ costume ಎಡ್ಡೆ ಉಂಡು, ವಾರಿಯರ್ಸ್ ಲುಕ್ ಉಂಡು ನಿಕ್ಲೆ ಪೂರೆಗ್ಲ, but filmy folk. Yes, sir. ಲಾಸ್ಟಿಗೆ ಇಂಕೊಂಚೂರು ಮಿಸ್ ಆಂಡ್. ಲಾಸ್ಟ್ ನಿಕ್ಕುಲು ಒಂಜಿ ಪ್ರಾಪ್ಸ್ ಜೊತೆ ಬರ್ತದೆ ಬನ್ನಾಗ ನಿಕ್ ಎನರ್ಜಿ ಒಂಚೂರು ಡೌನ್ ಆನ್, ಅವು ಒಂಜಿ ಪಾಯಿಂಟ್ ಔಟ್. ಬೇತೆ ದಾಲ ಇಡ್ಜಿ. ಓವರ್ ಆಲ್ ಇಂಕ್ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಆನ್. ನಿಕ್ಲೆಗ ಇಂಕುಲು ಎಂಚ ಕೊಡ್ತಾ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಐತ ಲೆಕ್ಕನೇ ಉಂಡು ಒಂದು filmy folk. Thank you, thanks for coming once again. Thank you. Thank you so much. Next we got Pooja Shetty, please. Unknown talents ಇರ್ನ ಪುದರ್ ಪನ್ಲೆ? ಪ್ರಜ್ವಲ್. ಹೀರೋ ರಣವೀರ್ ಸಿಂಗ್ ಮಿನಿ ಮೇಟ್ ಬತ್ತಿತ್ತೇನ ಇರ್ನ? ಒಂತೆ ಅರೇನೆ ಕಾಪಿ ಬಂತು. Your energy was good, yeah. ಇರ್ನ ಮಾತ್ರ the entire ಪೂರ ಡಾನ್ಸರ್ಸ್ನ energy was really good. Stage utilization was really well. ನಿಕಲ್ props use ಮಂತಿನ ವೆರಿ ಗುಡ್. ಒರಿಜಿನಾಲಿಟಿ ಇತ್ತು ಅವು the Bajirao whatever song, the originality ನಿಕಲ್ entire performance it ತೋಜು ಇತ್ತು. All the best. Thank you. God bless. Thank you so much. Okay, now it's over to our champions, Sanjay sir. Unknown talents. Yes. Every time you all come out with something different. Yes. This time also the round was supposed to be filmy folk. You all added the flavor of ancient folk. Yes, sir. Okay. Good. I felt initially when start ಮಲ್ತಿನಪಗ, dance start ಮಲ್ತಿನಪಗ ಇರ್ನ eye contact ಒಂತೆ ಲೋ ಇತ್ತುಂಡು. But keep your eye level always parallel to the floor or little above that. Okay? That gives you more attitude basically. In between music stop maltid kamsale use maltarata. That was added a flavor which I liked a lot. Overall the performance was really good. Thank you. The kids also justified the performance. All the best. Good luck. Thank you, sir. Thank you so much. What I like about you, Sanjay sir, you pick up all the points and you say, I don't have to say much. But you make sure you say everything. Thank you so much. And moreover, it is your champions who've performed. Right? Yeah. Thank you so much. Thank you. Yes, we go on. Super Guru na comments, Murche? Yes. Super Guru. Yes, over to you. I like the performance, but you, what were you looking down there? That was distracting me. That should not happen. Even if you look, No one should know that you are looking at something. Okay? Okay ma'am. All the best. Thank you. Okay, thank you so much. We have our special guests this episode. So, Mr. Sirajuddin, people with the bat, छक्के उड़ा देते. People with that also artificial weapons. How well did they bat on this floor? Starting ಒಂಚೂರು the technical points, the judges are there. Starting ಎಂಕಲೆ ಒಂಚೂರು ಮ್ಯಾಚ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆನಾಗ ಇಂಚ ಸಿಂಗಲ್ಸ್ ಗೆತ್ತಿನಕ ತೋಜುಂಡು. ಬಟ್ ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ಲಿ ಆಫ್ಟರ್ that ಏಪ ಬೋರ್ಡ್ ಅದ ಫೋರ್ ಸಿಕ್ಸಸ್ ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ ಬತ್ತುಂಡು. ಅವು ವಿನ್ನಿಂಗ್ ಸ್ಕೋರಾ ಇಂದು ಗೊತ್ತುಜಿ, ಅವು ಜಡ್ಜಸ್ ಪನ್ಪೇರು. But it was a exciting and very good performance. Thank you. Best of luck. Brilliant. I love this episode. A mission of dance and cricket. It's really nice. Thank you so much and all the best, guys. Please, ಉಂದೆನ್ ಬುಡ್ದು ಪೋರ್ಚಿ ಎಂಗ್ಲೇ ದಾಲ usage. Take your props and please wait. ವೀಕ್ಷಕರೇ, ನೀವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ exciting quarter finale against the Pooja's Dazzlers, Sanjay's Champions and Kishore's Rock Stars. Decision ಏನಾಗುತ್ತೆ ಅಂತ ನೋಡಬೇಕಾದ್ರೆ you have to wait and watch, because it's time for short break. Maestro Productions ಹಾಗೆ ನಮ್ಮ ಟಿವಿ ಸಹಭಾಗಿತ್ವದಲ್ಲಿ ಮೂಡಿ ಬರುತ್ತಿರುವಂತಹ ಕರಾವಳಿ ಕರ್ನಾಟಕದ ಅತಿ ದೊಡ್ಡ, the biggest dance reality show, group dance reality show. ಈಗಾಗಲೇ ನಮ್ಮ ಥೀಮ್ಗಳು ಸಕ್ಸಸ್ಫುಲ್ ಆಗಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಆ್ಯಂಡ್ ಒಂಜೊಂಜಿ ಥೀಮ್ ಹಿಡಿದವರ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಕಲರ್ ಕಲರ್ ಅಂಗಿ ಪಾಡೆಲ್ಲ ತಿಕ್ಕೊಂದುಂಡು. ಸೊ ಆಯ್ತಾ, ಒಟ್ಟಿಗೆ ಬ್ರೇಕ್ ಹಿಡಿದು ವಾಪಸ್ ಬರ್ತೀನಂಚಿನ ನಮ್ಮ ಮಾತಾ ವೀಕ್ಷಕರನ್ನು welcome ಮಲ್ಪೆಲ್ಲ ಮರಪೆರ ಬಲಿ. ಸೊ ಹೆಮ್ಸ್ ಡೇರ್ ಟು ಡಾನ್ಸ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಆತ್ಮೀಯ ಸ್ವಾಗತ. ಸೊ ಇವತ್ತಿನ ರೌಂಡ್ನ ಥೀಮ್ ಏನಿತ್ತು? ಇವತ್ತಿನ ರೌಂಡ್ ನ ಥೀಮ್ ಅರೆ ಬಾಲಿವುಡ್ ಫೋಕ್ ಸಪಾಂಗುಚಿ. ಸೊ ಮಾತೆಲ್ಲ ಫೋಕ್ ಸರಿ ನಲ್ತದೆ. ಯಾ, ಬಾರಿ ಲೈಕ್ ಡಾನ್ಸ್ ಮಲ್ದೆ. ಪೂರ ನಲ್ತಿ ಬೊಕ್ಕ ಒಂಜಿ ಪರ್ಫಾರ್ಮರ್ ಆಫ್ the episode ತಿಕ್ಕೊಡತ್ತೆ. Definitely. ಇನಿ ಮಲ್ತಿನ ಮೂಜಿ dancers law like performers to the performers. ಐಟ್ ಏರ್ ಸೆಲೆಕ್ಟ್ ಮಲ್ಪೆರಂದು ಗೊತ್ತಿಚ್ಚಿ. ನಮ್ಮ ಪಂಡ್ರೆ ಸುಲಭ ಅಂಡ್ ಅವೇನು ಪಂಡ್ರೆ ಆಕ್ಚುಲಿ ಟಫೆಸ್ಟ್ ಡಿಸಿಷನ್ ತೆತ್ತೊಂಡ್ರೆ ಆತೇ ಐಕೊಂಜಿ ಕೆಪಾಸಿಟಿ ಬೋರ್ಡು. ಸೊ ಸೂಪರ್ ಗುರು, ಈರ್ performer of the episode announce ಮಲ್ಪನ ದುಂಬು ಈ ಇಡೀ ಎಪಿಸೋಡ್ ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ಅಂತಿನ ಟೀಮ್ಸ್ ದಯದೀದ್ ಸ್ಟೇಜ್ನ ಮಿತ್ತು ಬಲ್ಲೆ please. Two members of all the three teams, please come. Guru, the teams are here. The decision is from you. Actually, we discussed and we didn't know whom to select because it was a really tough fight. But then we had to select one group. So the performer of the episode goes to Dance Star Adyar. Okay, wow. Dance Star Adyar. ಅನುರಾಗ್ನ ಮೋಕಿದ ಮನೀಶ್ನ group. Yes, that's the Dance Star Adyar. Congratulations. Actually ಯಾರು ಏತ್ತು ಮೋಕೆ ಅಂದುಂಡು ಪನ್ನಾಗ ಕರೆಕ್ಟ್ ಅದು ತೂಂಡ ನನ್ನಲ್ಲೇ ಕೆಪ್ಪೆಡ್ ಮಾರ್ಕ್ ಕಿಸ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ. Okay, the gift hamper from Hems Healthy Food Products goes to Dance Stars Adyar. Congratulations, performer of the episode. Thank you so so much. ಹೆಮ್ಸ್ ದಕಲ್ಲ health conscious food ಒಂದು ಎತ್ತೊಂದು ಆತನು. ಸೊ ನಿಕುಲಿತ್ತೆ ನನ್ನ healthy offer. I am not saying not healthy, no, ನನ್ನೆಲ್ಲ ಜಾಸ್ತಿ healthy offer. And one thing what we don't like, what is unhealthy, if you could say, that is ನಮ್ಮ ಎಪಿಸೋಡ್, ಪ್ರತಿ ಎಪಿಸೋಡ್ ಡೇಂಜರ್ ಝೋನ್ಗೆ ಒಂಜಿ danger team zone. ಪೋಪುಂಡು. ಎಸ್, ಸೊ ಅಂಚಾದ ಡೇಂಜರ್ ಝೋನ್ಗೂ ಪೋಪುನಂಚಿನ ಟೀಮ್ ಒಂದು ನಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಜಡ್ಜಸ್ ನಗಲ್ಡಕ್ಕೆ ನೋಡಾಪುಂಡು. ಸೊ ಜಡ್ಜಸ್, ಇವತ್ತು ಯಾರಾದರೂ ಡೇಂಜರ್ ಝೋನಿಗೆ ಹೋಗ್ತಾರಾ ಇಲ್ವಾ, ಏನು ಕತೆ ಹೇಳಿ? ಒಬ್ಬರು ಡೇಂಜರ್ ಝೋನಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ. Dancing stars Edapadavu. So Dancing Stars Edapadavu danger zone ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ. ಬಟ್ ಡೇಂಜರ್ ಝೋನ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ ತಕ್ಷಣ ಅದು ಎಲಿಮಿನೇಷನ್ ಅಂತ It's not ಆಗಲ್ಲ. Elimination. ನೀವು ಡೇಂಜರ್ ಝೋನಿಗೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ರ, ಇಷ್ಟು ಎಪಿಸೋಡ್ಗಳಲ್ಲಿ ಡೇಂಜರ್ ಝೋನಿಗೆ ಹೋದವರಲ್ಲಿ ಯಾರಾದರೂ ಎಲಿಮಿನೇಟ್ ಆಗ್ಬೋದು. Yes, okay. So So congratulations to the unknown talents. You all are safe and you'll go to the next round. And of course, the Dance Stars Adyar. Thank you. Thank you. Okay, so ಈಗಾಗಲೇ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ತಂಡಗಳು ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡಿದೆ. ಅನುರಾಗ್, ಇವತ್ತಿನ ಒಂದು episode, it was so very exciting because it was a blend of dance and cricket. Actually, if I must say, ಇಲ್ಲಿವರೆಗೂ ಡಾನ್ಸ್ ಟೀಮ್ ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇತ್ತು. ಇವತ್ತು ಇಮ್ತಿಯಾಜ್ ಅಂಡ್ ಸಿರಾಜುದ್ದೀನ್ ಇಬ್ಬರು ಕೂಡ ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. So we blended cricket with dance. But yes, Mangalore still has that no craze for cricket. If you consider the whole of India, ನಮ್ಮ ಕುಡ್ಲಡ್ ಮಸ್ತ್ ಟ್ಯಾಲೆಂಟ್ ಉಂಡು. ಆಯ್ತಾ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಈ ಮ್ಯಾಚಸ್ ಕ್ರೇಜ್ ಅದು ತೂಪ್ನಾಕುಲ್ಲ ಉಲ್ಲೇರು. ಸೊ ಅಂಚ ಅದು one season we already had where you you know uplifted the talents of Mangalore. So ಕುಡೋರ M P L ಏಪ ಬರೋಂದುಂಡು, ಕುಡೋರ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ premier league ಗೊಬ್ಬರ ಚಾನ್ಸ್ ತಿಕ್ಕುಣ ಅಂದ್ ಪ್ಲೇಯರ್ಸ್ ಕಾತೊಂದುಲ್ಲೆರ್. No one can answer better than you people. So Sirajuddin ಪಲ್ಲೆ. ಈ December 2016, 17 to 31st, 31st December will have a blast this year. So ನಮ್ಮ N M P T ಗ್ರೌಂಡುನು ಎಂಕುಲು green ಪಾಡ್ದು turf ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲ. ಬೊಕ್ಕ D D sports final the matches, quarter finals, semifinals and finals ಬರೊಂದುಂಡು. ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ local channels already ಉಂಡು. ಎಂಚ ಮೂಲ ಈತ್ ಟೀಮ್ಸ್ ಇತ್ತಿಂಡ ಅಂಚೆ ನಮ್ಮಲ್ಲ 12 ಟೀಮ್ಸ್ ಉಂಡು. ಐಟು ಒಂಜಿ ಟೀಮು ಮೈಸ್ಟ್ರೋ ಟೈಟನ್ಸ್ಲ ಉಂಡು. ಪೂರಕುಲ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಲ್ಪೊಡು ಎಮ್ ಪಿ ಎಲ್ಗ್ಲ. ಅಂಚನೆ ಎಂಚ ನಿಕುಲು ಎಂಕುಲ ತೂವೊಂದುಲ್ಲ, ನಿಕುಲ್ಲ ತೂವೊಂದುಲ್ಲರು ಪೂರಕುಲ್ಲ dare to dance. ಅಂಚನೆ ಎಮ್ ಪಿ ಎಲ್ಗ್ ಪೂರಕುಲ್ಲ N M P T ground ಬರೋಡು. 17ರ್ದು 31 ಮುಟ morning one match, afternoon one match and evening one match. Afternoon and evening matches continuously it will be there. So ಪೂರಕುಲ್ಲ ಬರೋಡು, ಎಂಕಲೆ support ಮಲ್ಪೊಡು. Well, Imtiaz sir. Yeah, almost Siraj has told the old story. I'd like to use this opportunity once again to invite you all to the maybe one of the biggest event of Mangalore, which we are going to make it in a very big way with lots of celebrities on the opening ceremony. We may have lots of Indian players coming. And in fact, the special thing of this tournament is we are going to have lots of IPL players who are going to perform in Mangalore for the first time in the history of Mangalore. Lots of IPL players are going to be playing in different 12 franchises. We are going to have lots of businessmen who have already purchased 12 teams. 12 teams have been already sold out. Like, no, like we had lots of people who want to buy teams. Unfortunately, we couldn't give to some of the big names of Mangalore. We have Canute sir, who has been guidelines for us from the beginning itself. MPL is big because of Canute sir. So we thank you, sir, and thank you, sir, for giving this opportunity. Once again, please support us. I've been saying this every time. Let's make this MPL bigger, better, together. And I let, invite let you. us, let us make it the best. Yeah, surely, Anurag, you have been always supportive, and Anurag, always best MC of Mangalore. He's made MPL bigger last time. We'll make it better this time. Sir, ಎಂಕ್ ಮಾತ್ರ ಒಂಜಿ ಬೇಜಾರು ಇಜ್ಜಿ, ಏರೆಗ್ಲ ಬೇಜಾರುಂಡು. Cricket ಗೊಬ್ಬರ ಗೊತ್ತುಜಿ, M P L ಗೊಬ್ಬರ ಆಪುಜಿ. ಹೆಂಗೆ ಗೊಬ್ಬರ ಗೊತ್ತಿಜಿನ ಮಲ್ಲೇಜಿ, but M P L the ground ಯಾನ್ ಮಾತ್ರ ಒಪ್ಪೆ. ಸೊ ಗೊಬ್ಬರ ಗೊತ್ತಿಜಿನಲ್ಲ, M P L ಒರಿ ಓಪನ್ ಪಂಡ ಯಾನ್ ಮಾತ್ರ ನಾನು. ಇದು ಈ ಸರಿ ಆರ್ಲ ಬರೋದಿಲ್ಲ. ಓ. ಬಂದು ಕೇನೊಂದಿಲ್ಲ ಇತ್ತೇನೆ. So well, this platform has been a big Thank you so platform for a much, lot of people. So yes, thank you Sirajuddin, thank you Imtiaz, and I'm sure you are going to make it the best, and MPL will surely take Mangalorean talents to a greater level. ನನ್ನ ಒಂಜಿ ದಿನ ಬರು ಪತ್ತೊಂಜಿ ಜನ Indian team ಇಡ್ಲ ಪೂರ ಕುಡ್ಲದ ಕುಲೆಗೆ. Wow. Let's hope for it, and thank you so much for being a part of HIMS. Thank you. Maestro Productions presents in association with Namma TV, HEMS Dare to Dance, powered by Nisargalaya Brahmi Oil, Gadi Detergent, Bhumi Villas, Propipo.com, co-sponsored by Maestro Interior, Ace Promoters and Developers, Merger Soda, Aruna Masala, Mkar.com, Sun Premium Refined Sunflower Oil, Associate Sponsor, Replica Hair Replacement, Nanturu, Soumya Travels, JP Lights and Appliances, Master for Quality Baking, Event Partner RDC, Venue Partner Forum Physio Mall, Costume Partner Off Limits, Web Partner NewsKarnataka.com.